қима қызарып келе қызлараны майлар үшін қауырыдан шуқлар үре, Шылпан ауылының Сәрия Ғибадулина әлігі кәсіптің ұстасы, май қанатын үре бұрынғыдан келген хәм бүгінге қадар соқланған ғырып әдет. Бұл әгін ашатап көйсен, менде матыр болып ұшын. Қаралатшы, матыр, бұл әй матыр тұрау енді әйі. Әт үйді бәлі білейді біздің әт үйден дәрінді үйінді. Бала итәкілі көлмәкілер, шеккен төбәтәйлер, қоз мамығыннан міндер, Нұрлат районы қызлары бар білген қынерлерін көргізмәді тәқдім етті. Шылай түрлі милетлерінің тарихи байлығын көрсәтелер, аны бұынан бұынға тапшыралар. Қазіргі вақытта яштар бұларына білмей, Үйренірлік үрнәкілер көп, мұны түрлі милет кейімлерінен құршақлар, шуашларының баш кейімлері үзек китапханының іштілдегі китап көргізмесі. Барысы да туған тілдеріні өстіру хәм халықлар бірдемлігін тағында нығыту үшін. Туған тілдер хәм халықлар бірдемлігі елі нұрлатылар зур концерт пен башлап жіберді. Ниетлері бір ел ішінде езелілеп шара өткәру. Бүгін районда 17 милет өкілі яшай, көпшілігі татарлар, руслар, шуашлар. Я люблю свой чувацкий язык. Я его обожаю. Бірсінден бірсі сұлу әрмен қызлары Арарат тауларына саяхатке алып кетті. Нұрлатта 80-нен ортық әрмен ғайласы яши. Өз ватандарын сағынсалар да Татарстанда яшәуләренә сыйынып туя алмыйлар. Ғырып ғадәтләрне сақлау үшін шартлар бар дейләр ансамбль қызлары. Әрмен тілін үйрәнү үшін тездән якшәмбе мәктәбе дә ашылачақ. Благодарность этой земле. Татарстан жеренә рәхмәтлебез. Безне үз итәләр, мәдәниәтебезне үстерергә мөмкинлек бирәләр. Мы стараемся еще и развивать наш... Концерт та шәп булды. Бу елда онытылмас милли вакыйгаларга бай булыр дип ишанам. Для нас важно, что... Безнең өчен халыкларыбызның бай мәдәниятен һәм ғұрып-ғәдәтләрен киләчәк буынга җиткерү бик мөһим. Балалар кечкенәдән бер-берсен аңлап, хөрмәт итеп, ярдәмләшеп үсәргә тиеш. Шул вакытта гына алар тормышта үзләрен таба алачак. Нурлат районыннан Айгөл Бәдрединова, Гөлназ Хәсәншин, Алмаз Әхмәтҗанов, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қунак күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келім жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы ру сайтында қорап болады.